Mathai bung 5. A thupi: Tâng chung ah thugen. Pathian mite hamphatna. Chang 1. Mipite chu Jesu'n a mu phat in, tâng in a chia to a, a kichut zaw phat in a nungzuite kiang in a hung ua. Chang 2. Ama chun zia thute hi gen in a hun hil pan a. Chang 3. Thagau ah tasam ahi lam kihete chu mi hampha ahiu, vangam chu amau â ahi ngal a. Chang 4. Lusûnte chu mi hampha ahiu, Pathian in thamuan ding ahi ngal a. Chang 5. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, lei go hi lua ding ahi ngal un. Chang 6. Dikna ngai ah gilkial leh dangchâkte chu mi hampha ahiu, tai leh niansak ah um ding ahi ngal un. Chang 7. Mi zangai theite chu mi hampha ahiu, khawtuana mu ding ahi ngal un. Chang 8. Lunggil a thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Chang 9. Chamna siamte chu mi hampha ahiu, Pathian cha ah sak in um ding ahi ngal un. Chang 10. Dikna ziak ah sukgentheina thuakte chu mi hampha ahiu, vangam lua ding ahi ngal un. Chang 11. Keima ziak ah mi'n a hun hosiat ua, a hun sukgenthei ua, zuau ah thu phalo zosia a hun hek phat ua leh mi hampha la hiu. Chang 12. Lim unla, kipâk tak in um un, van ah la kipâkman ding uh chu a lopi ngal in, zia gual ma chun la mau ah jawlneite kha le sukgenthei uh ahi kha. Chi leh thaumei ah kihilna thu. Lei chi la hiu, himaleh, chi hi dau taleh bangin a hi al kit thei diam? Zia chu paimang ah mite chot den ding bep lo ngal in panna a nei ta puai. Chang 14. Khawvel vâk la hiu, tâng chung ah khua um chu sêlgûk thei ahi puai. Chang 15. Mi'n thaumei hâl in lonawi a koi ngai pua in, a tunna'n a tung zaw sek ui; tichun, insung ah mi zosia a salvâk sek hi. Chang 16. Zia gual ma chun la vâk uh chu mite mitmu in vâk ta hen; tichun, la thil hi phatteu chu mu'n, van ah la Pau chu chawihoi thei nau. Dan lui leh jawlneite dan chu. Chang 17. Dan thu a hem, jawlneite thuhil a hem subei ding ah hung hi dingin ei ngaitua kiu in; a subei ding ah hung ka hi pua'n, a subuting ding ah hung ka hi zawi. Chang 18. Ti tak zet in ka hil la hiu, lei leh van a mangthai masia, dan thu sutvom neucha a hem, zikvom neucha a hem, a leng ua a tun kim masang sia pakhat cha le mangthai pua'n a. Chang 19. Ziaziakchun, kuale dan thupiakte lak ah neu pen hi botsia henla, zia gual ma chun midang le bawsiatsak ding ah a hil chun, ama chu van gam ah chun mi neu pen ti'n au. Zia gual ma chun, kuale dan thupiak zawm ah midang le zawm ding a hil chu van gam ah chun mi lian ti'n au. Chang 20. Ka hil la hiu, Pharisaite leh lekhazikte felna hi la khup lo ua leh, van gam chu lut lo hial ding la hiu. Lungnatna thu a hilna. Chang 21. Malai mite kiang ah chun, Tual la that ding ahi puai, a tiu tawh, tual that tapo chu vaihawmna ah lauthawn um tak in ding in a, a tiu le he tau hi. 22. Himaleh, ken vang, kuale a unau chung ah lungna tapo chu vaihawmna ah dingin lauthawn um tak in um intin, chuleh, kuale a unau kiang ah, Raka, panna bei, ti tapo chu vaihawmte vaihawm piak lauthawn um tak in um intin, chuleh, a unau kiang ah, More mingol, ti tapo chule vaihawm piak lauthawn um tak in um in a, ti ka hil la hiu. Chang 23. Maichâm ah la thilpiak la koi lai ngei ah, la unau in la chung ah lunghilona a nei la hetdaw ahileh, Chang 24. Zia maichâm ma-âng ah chun la thilpiak chu nusia inla, chia kit inla, la unau va kichampi masa phot in. Zia zaw chuleh hung inla, la thilpiak chu hung lân in. Chang 25. La langpa tawh vaihawmna in lampi la kiton lai un kichampi vak in; chutilo chun, vaihawmpa hun matsak intin, Vaihawmpa chun mi mante khut in hun pia'ntin, suangkul ah khum khan a. Chang 26. Ti tak zet in ka hil la hiu, paisa khat nasan le la piak kim masia, zia kipat chun hun pawtsak lo hial ding ahi. Angkawm thu a hilna. Chang 27. Angkawm kin, a tiu hi, ti la he tau hi. Chang 28. Kei vang in, kuale numei tatsiatpi ding ah et, a en tapo chun, a lungthim in angkawm zo hi tai ti ka hil la hiu. Chang 29. La mit changlam in a hun hi puk ahileh, heldok inla, paimang ziang in, taksa bukim a gawtmun ah chia sâng in, taksa bâk pakhat manthai chu nang â dingin a phazawi. Chang 30. La khut changlam in a hun hi puk chun, tan than la, pai ziang in, taksa bukim a gawtmun ah chia sâng in, taksa bâk pakhat bei chu nang â dingin a phazawi. Kinolna thu a hilna. Chang 31. Kuale zi nol tapo chun kinolna lekha a kiang in pia hen, ti le a um a. Chang 32. Himaleh ken vang, kuale a zi chu pawsal dang tawh gitlona ziak hilo ah nol tapo chun, ama chu a angkawmsak ahi. Chuleh, kuale nolsa kichênpi tapo chu angkawm ahiu ti ka hil la hiu. Chang 33. Malai mite kiang ah chun, Zuau in kitiam kiu inla, Lalpa kiang ah la thutiamteu chu pitin zaw in, a tiu ti la hiu a. Chang 34. Himaleh, kei vang in ka hil la hiu, kihâksial himhim kiu inla, vansam in kitiam kiu in, zia chu Pathian lalchutpha ahi ngal a. Chang 35. Leisam inle kihâksial diak kiu in, zia chu a keng ngakna ahi ngal a. Jerusalem sam inle kitiam diak kiu in, zia chu lal lopi khawpi ahi ngal a. Chang 36. La lubûk sam in kihâksial diak kin, samzang khat cha hile hi kâng in la hi vom thei pua ngal a. Chang 37. La thugen chu ahileh ahi hi mai hen la, ahiloleh ahilo hi ziang hen. Zia khêl val chu gitlo ah kipan ahi sek hi. Phuba lâk thu a hilna. Chang 38. Mit sik ah mit, ha sik ah ha, kiti sek la he tau hi. Chang 39. Himaleh, kei vang in ka hil la hiu, migilo thuk kiu in, la beng changlam beng tapo chu a langkhat le daw zawn la. Chang 40. Kuale a hun hek ah la puanâk a lâkpiak chun, la puanâk chung le lâksak ngal in. Chang 41. Mêl khat chia ding ah mi'n a hun sawl chun, mêl ni chia mai in. Chang 42. La thil hun donte chu pia'n la, a khêl nuam le kilepsan kin. Mêlmate hepi ding a hilna. Chang 43. La vengte hepi inla, la mêlmate hua'n, a tiu la he tau hi. Chang 44. Kei vang in ka hil la hiu, la mêlmateu hepi inla, a sugentheite chu pauchap piak in. Chang 45. La Pau van a mi chate la hi theina ding un, ama chun migilote leh miphate chung ah chun ni a suaksak gel a, midik leh diklo chung ah le gua a zuksak sek hi. Chang 46. Nang uh hun hepite bep la hepiu chun, kipakman bang a hem la mu ding uh? Sedawl mite'n le zia gual ma chun a bawl tho puau em? Chang 47. La unaute bep chibai la bûk leh bang a hem la phatzawkna? Gentile-te'n le zia gual chun a bawl puau a hem? Chang 48. Tichun, la Pau van ah um a phat bukim gual in nang uh le pha bukim in um un.